Hello, সকলোকে নমস্কাৰ। Kumríksudung. Appíng Mising réngamém ngok YouTube channel sopé. ৰাতিপুৱা 8 baji kabong. Rokom rokompé nolukkolopé gejik geroné pothar amargém léngkandung. Doyingsin salendo. Ngo dung, baibuluk ukumsé Dibrugarh Romai. Ikabong loying lomko sopé gínamé. Odokké silo ngo okko miyén, okko miman appíngém nolum léngkanpé. Odokké sé Appun kérésém appíngé kanggídung. Sé bí duporiya Appun émna ludak, okko oinung oinung jegalo okko émduson ngo kinma. Sé ngo wile bika, malokono, supak kangkano punna dungkobo. Katíla duto skip mapé ngokké video sém, silo okko miyén okko miman appíngém léngkanpé. Romai member. Hi, Miraben. Nilan génédé Nampuli, yakan génédé Puja. Kangkan kangkan Romai member. Lagidang mun ngom contact la. মোবাইলত ব্যস্ত। আমলখি ৰস dumídé yonsu popé. Amlokhi yonsu kabong. Donye. Ngo dak ukum kok dado, pisphalo. Aipé donyi dung silo pura. Gorom do josa joko tengka. Goromé video sém dolong matokong. Appíngé ngok channel sém like, share and subscribe bilang. Thank you.